Durante varios días, estuvo escuchando un extraño zumbido proveniente del techo. Para averiguar la causa, decidió abrir el techo. La escena ante sus ojos lo dejó muy sorprendido. El interior estaba completamente lleno de abejas vivas. Él no quería lastimar a estas pequeñas criaturas. Por eso, trajo un aspirador especial de baja potencia para abejas y con mucho cuidado las recogió en un cubo. Durante la recolección, fue picado varias veces, pero no se rindió. Después de recolectar a todas las abejas, las colocó suavemente sobre una tela limpia. Hizo esto para ejecutar el siguiente paso: encontrar exactamente a la abeja reina entre miles de abejas. Revisó con cuidado, finalmente encontró a la abeja reina y la colocó a salvo en una nueva caja de madera. Las demás abejas rápidamente la siguieron de forma automática. Al final, todo el enjambre se mudó a salvo a su nuevo hogar. Si a ti también te gustó, por favor, deja tu like. A menudo me preguntan, ¿por qué las abejas no te atacan? Pues, mira mi brazo. Hoy me picó una por accidente. Mira de cerca. Esta abeja está muy asustada. Gira su cuerpo desesperadamente para intentar sacar su aguijón. Esto ocurre porque su aguijón está lleno de púas. Una vez que perfora la gruesa piel humana, queda firmemente atascado como un anzuelo. Cuanto más lucha, peor se pone la situación. Para poder escapar, desgarra su propio cuerpo por la fuerza, separando el saco de veneno y parte de sus órganos internos de su abdomen. Y ahora mira, el saco de veneno que quedó en la piel sigue latiendo como una pequeña bomba de agua, inyectando veneno continuamente en mi cuerpo. A veces, si no clava el aguijón tan profundo, la abeja tiene la oportunidad de escapar a salvo, pero esta vez ha pagado con su propia vida. Un hermoso pajarito se posó en la ventana y puso algunos huevos, pero, tristemente, la mamá pájaro falleció al ponerlos. El hombre tomó una linterna y la luz intensa atravesó el cascarón. Increíblemente, había pequeñas venas latiendo en su interior. Esto no era solo un huevo, era una vida formándose. Así que decidió comprar una incubadora profesional y vigiló los huevos día y noche. Finalmente, gracias a su dedicación, un polluelo rompió el duro cascarón con mucho esfuerzo, luchando por llegar a este mundo. El hombre se convirtió en el padre más devoto, alimentándolo puntualmente. Ver al pequeño perder su frágil plumón y comenzar a desarrollar plumas reales fue, sin duda, la cosa más loca y tierna que ha hecho en toda su vida. Si a ti también te gustó esta historia, por favor, suscríbete. El hombre vio a un gatito atrapado en el lodo. Estaba completamente cubierto de barro, temblando de frío, sin fuerzas ni siquiera para maullar. El hombre lo llevó a casa. Después de lavarle el barro, le dio leche tibia para recuperar sus fuerzas. Al verlo abrir poco a poco los ojos, el hombre decidió quedárselo. A toda la familia le encantó. Lo alimentaban todos los días. Pasaron unos meses. El pequeño animal se volvió más fuerte, pero sucedió algo extraño. Sus patas se volvieron muy largas y la forma de sus orejas no era normal. Resulta que no era un gato en absoluto. Sorprendentemente era un hermoso cerval. Provenía de la naturaleza y debería estar lleno de instinto salvaje. Incluso después de crecer, sigue permaneciendo dócil al lado del hombre. Ahora, este antílope vive muy feliz. Debido a la amabilidad del hombre, se salvó una vida preciosa. Si a ti también te gusta, por favor, dale me gusta para apoyarnos.